Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Nagpangarabi manan dagitoy kagayam tayo kan kakabsat tayo nga kadmakadwami man itang rabi naimbagaramay Brother Armando. Amen. Naimbang grabe, Manong Bernard. Kagyaman kami manan itang rabi yatan nga gagayam kan kakabsat makadwa ta kayo manan daytoy programa tayo nga Ilocano broadcast nga mauawagan ti dalan ti Kinasanto. Katagyaman kami ta ato nga rabi manan ket Webes ti uneg ti maysa nga oras ket agkakadwa tayo manan ti panaga mangiwaragawag iti sasao di Apo tayo. Ken mapantayo dagiti kablaaw dagiti kakabsat tayo nga patuloy nga suporta. Sakmat dahil tigayim yo, Brother Bernard, manipod pa ito'y lakayang congregation. Kumapkablao kada kayo, nawawisan da kayo nga itultuloy yung suportaran natin nga programa. Kat sakbay nga tultuloy tayo kat, mapantayo man ti panagkararag, kat dawatan nga pantayo ti panag-ulima, kan tapan tayo ti panagkararag. Sa akong ti mga ngayong daulo, pantayo, kararag tayo nga rod. Mami nga man nakabalin namin ket tagyaman kami man itang rabii timpaay mo kadakrot kami tapno maramid man daytoy Ilocano broadcast ket dati nga programa kumaket tulungan nyo Apo tano agtultuloy ket pabanday itoy kat adupay nga tao iti makadamag iti naimbag nga sasaw ket tagyaman kami ken idawdawat mi ti Santong Espiritu iso ti umantabay itang rabii kana kana kami iti napintas napigsa nga internet connection madilang dagitoy operator kan dagiti anchor katama dagiti maaramid mo o maaramat mo nga adipan mo nga mangikasabay tang rabi kan dagiti gagayemi nga agbuy-buya sumusuporta dayto nga program sapay la kuma ket tulungan na kami nga agbalaygi dayto nga arami at iti dawat ng kararagmi babaan tinagan ni Apo nga Kristo at itidawat ng kararami. Amen. Amen. Eta, ti panagtultuloy tayo nga rod, Brother Armando kat, mapantayuman, dagiti kablaw, dagiti kakabsat tayo, nga mangipat patulo, dagiti kablaw da, iti chatbox tayo. At dawatan tayo man, dagiti kakadawa tayo nga operator, nga i-plus da, dagiti kablaw, dagiti kakabsat tayo. Ni Brother Boyet Miguel, kat
Nagkablao ko na imbag nga rabi tayo kakabsat ken gagaya manipod pa jay Recuerdo Nueva Ecija. Ket kastamot ni Brother Ernie Ligaspe. Amen ko na naman kanya na. Agyaman kami dayta kabsat kastamot ni Sister Hazel Joy Kahando na imbag narabii kapsat. Ket agyaman kami ta sunaket makadkadwa tayo kastamot ni Charles Adrian Esteria. Amen. Medita panagsuporta. Kastamot ni Brother Rodencio de los Reyes, kunanakit na imbag nga rabi tayo amin gagayam kun kakabsa. At itikablao na, manipod pa ijay ni Paco Congregation. Kastamot ni Brother Dio Escolar, manipod pa ijay ni Cross. At makatandanon dahito nga programa tayo. Kastamot ni Anor Rogelio, managayat kan nakaparabor nga Dios nga si bibiyag. Amen. Katagyaman tayo ta magpablaw iso na ti naimbag rabi kada tayo maamin. Kata iso na ket agbuy-buya kan kanayon. Stamat ni Sister Emilia Rocacorba. Okay, so dispensar kata kastakat ko na mo duwa agkabkablaw iso na. Kastamot ni Mario Domino Gakayan na imbang rabi tayo amin kakabsat ti Apo Dios. Maday dayo ni Apo. Pagyaman kami dagita kablaw kastamot ni Meli Pabunan na imbang rabi tayo amin kakabsat. Katagbuy-buya iso na manipod pa ijay Lagilayan Sultan Kudarap. Katagyaman kami dagitoy nga kakabsat tayo nga kan kanayon tayo makadkadwa. Ay ito nga programa tayo kat sapila kuman umadupay dagiti makadkadwa tayo. Gata kan kanayon da kayo awisen gagayem kan kakabsat nga alalukuyan da kayo nga suportaran niyo kuma dagiti nga programa. Babaan iti panag-like, panag-follow, kan panag-subscribe sa dagiti nga programa tayo. Ken no mabalbalin kumakat gagayem kan kakabsat i-share tayo kuma dagiti nga programa iti Facebook tayo tapno adupay iti makadanon makadamag daytoy nga naimbag nga sasao ni Apo. Kata ay tati kankanayon nga idawdawat mi tapno adupay iti makadamag iti naimbag nga sasao ti Apo. Ket itangarod ba nga sumarunong nga patayo kat Brother Armando kat mapantayuman nga denggan daytoy nainlangitan nga kansyon nga ipaay kada tayo dagiti gagayon ta dagiti kakabsat tayo dagiti sisters from La Trinidad Benguet kata ti kansyon daket mapauluanan iti ammo no sino makaammo ti masakbaya denggan tayo man dagiti nga kansyon. Masakbayan,
Diya patay daytang kansyon ngayon pa dagiti kagabsat tayo nga Mother si J. La Trinidad Benguet Congregation. Kaya kunana karot awan sa palino tudikat nga apo tayo nga Jesucristo. Kati sumarunong nga pasat nga rod kat ipasa tayo man nga rod ti panangitaulo kaning Brother Armando. Amen. Salamat Manong Bernard. Yung magrabi kaya tayo aming kakabsat nga tilabas na. Siya kung ni kausap ko, Armando J. Kiray Jr. manimot pa dito yung Barang Congregation. Salamat ka na po. Tangarabi, nga kadwa tayo manan. Iti programa na. Salamat kong kuha na. Iti panangalwad na kada tayo. Iti glabas ka balaw. Salamat iti panangan anos na. Kanpudlo. Panang tartarabay niya po. Iti mais na ganun mais na. Na yung bagarabi, kakabsat. Kanda kiti gagayong magbibuyat at tangarabi. Bandaan mo iti programa. Salamat kina po Diyos. Kadwanta kami. Ito nga kapsat nga gayom. Ang nakalpasan di programa. Di ba nagtangagiti sasaw ni Apo. Kanti aming bindisyon. Maawat tayo na tangarabi. Ito nga programa. Tagarod ka kapsat. Kat kablawan tayo man. Nagiti ka kapsat tayo. Tuloy tayo. Nagiti operator tayo. Plus naman di nagnaganta. Di kapsat tayo. Luis Gamboa. Na yung bangarabi ka kapsat. Amen. Salamat. Manong Luis. Kanda kita kablaaw. Lolita Acebo, amen, banana, amen, salamat kina po, kadwala ka ng Arabi. Elena Sabala, na yung pagkarabi tayo amin kakapasat, amen, salamat kina po, kadwala ka. Ate Elena. Anita Corpus, na yung pagkarabi kakapasat, kunana, amen, salamat kina po, kadwala tayo dito kapasat tayo. Arnold Constantino Texon, Maniboy G. Aurora, amen, salamat kina po, Diyos. Kadwala ka ng Arabi kapasat. Yoni Barbachano Cervantes, amen, na yung bangarabi tayo aming kakabsat. Sipot pa, ibibuweda dyan. Manipod pa dyan. Santo Tomas. Naon yun. Amen. Salamat ka na po. Magpata ka dyan ng Arabi. Ni kabsat tayo, Jet Nakel Batalya Jr. na yung bangarabi kakabsat. Watching from Wantlieb, Mississippi. Amen. Salamat ka na po. Na yung bangit na tao. Ni kabsat tayo. Brother Jet. Vilma Garcia Facunla, watching from Binangonan. Amen. Salamat ka na po. Kada kita kablaw yo ayat nga kakamsat ket pudung maragsa kada gidi puspusmi nga kadwada kay tata Arabi ayat nga kakamsat. So nga encourage ta kayo tay maganda ni Manong Bernard nga i-like, share, subscribe tayo ti programa tayo ta natipudno nga mangyan adal itipudno nga ebanghelyo. Awan ti sa bali ti Pilipinas an hindi kat iti iglesia ti Dios lang ti ayan di pudno nga dalan ti panakaisalakan. At taktaran ti Iglesia ti Diyos, mga suportaran ti kakabsat, adaan mo tayo iti YouTube, na iti programa tayo. Karkararag tayo kan subaybayan tayo diya. Mabalin tayo malang mabuya. YouTube, hanag iti Facebook. Basta mo iti dawat nga kararag, nag-iti GC tayo, Prayer Warriors. Kaniti panagkakatuwa tayo nga panagkarkararag iti tunggal Lunes, iti alas 8 tirabi, kakadwa tayo dita. May karkararag tayo dagi aming dawat kan aming dati masakit kan daduma-duma pa yung lumbanang ginaw dawat tayo kinaabo. Dawat tayo tulong na unay.
Nasuna kuma iti makita ginayon ti aming kasapulan iti iglesia na saan lang iti Pilipinas, hindi ka ti intiro alupo. Tatagarot kat po pantayo, Manong Bernard, iti panagkablawd, iti kakabsat tayo nga nag-birthday, iti nagkasanay. I-play na tayo, operator tayo, iti video clip para iti birthday greetings para kadag iti kakabsat tayo. Amen. Amen. Tatagarot ayat nga kakabsat ka dati kasakbayan ket kabayatan na ket buyain tayo iti highlights iti ka-20 maysa nga anibersaryo iti Iglesia ti Dios jay Vancouver, Canada. Buyain tayo kakabsat iti blessings nga tugot na tayo nga anibersaryo jay. Pwede tayo operator tayo iti video clip. Amen. Amen. Salamat kina po iti panagbaligi. Iti trabaho na ita lugar iti Vancouver, Canada. From humble beginnings, makita tayo nga talaga nga ni Apo katagan arami para iti iglesia na, hindi tao na pudno nga tumultulong makapagtuloy-tuloy ita. Salamat kina po Diyos. Malaking blessings po. Dakil nga blessings tayo may papait ti biyak may marikrik namin no kasunod ti panagaramit ti Apo ti Pilipinas kastamot ti tayan niyo. Ita lugar yung kakabsat. Isa nga Manong Bernard, ito tayo ganyan Manong Bernard. Amen. Yaman na, Brother Armando, kat tangarot ka, mapantayo iti may katalo nga pasat. Iti nga programa tayo, kat iso ajay pangipadanon dagiti pagdar, ter aramid ti Apo. Kat kastangarot kat into no daan nagiti aramid ka makita tayo ito agiti tunggal Lunes itrabi ang oras na alas 8 ka mararamid na online prayer nga panagkarkararag diti kakabsat tapno may daw-dawat tayo dagiti kararag nga daw-dawatan dagiti kakabsat tayo nga dati sagsagabal na ti bagbagina kan dagiti para kadagiti ayatan da iti panagbiakda
kastamat into no Agosto Agis ay ito nga tawon ket maaramid DJ may isang rabi nga revival ken maaramid nga anibersaryo kay sa pulog at may isang anibersaryo iti Iglesia ti Dios iti Dumingag Zamboanga del Sur ket ito'y katarungan, iti katarungan na ajay Agosto Agis, may ikatalapulog at 5 anibersaryo ti Iglesia ti Dios iti Katarungan Village, Muntinlupa. Kan ito no Agosto 23 kan 24 ay ito nga tawon kat ajay may sangarabi nga revival kan may kasapulog at sangapulog at may isang anibersaryo ti Iglesia ti Dumingag Zamboanga del Sur. Ay kat ikararag tayo dagiti nga anibersaryo tanya po kumati mangi sagana dagiti ka masapulan dagiti araramid ti Apo. Kan entuno Agosto 30 aging gana 31 tawon ating tawon ket adda ti may samanen nga rabi nga revival ken ajay 26 nga anibersaryo iti Iglesia ti Dios iti Alngihan, Sarangani Province. Ket ato nga raramid ti Apo ket ikararagan tayo gagayem ken kakabsat tapno agiti ket makita tayo iti panagbalaygi ti aramid ti Apo. Ken kastamat nga rod kakabsat mapantayuman manen iti panagdengeg iti maysa nga sonata kansyon nga nainlangitan nga ipaay tayo ipaay ni Brother Jesse Saludes manipod pa jay Herono Tarlac ket mapaulwanan iti O Jesus agyamana. Apantay man nga rod tenggan. Nagyaman tayo dayta nga kansyon nga impaay kada tayo ni Brother Jesse Saludes manipod ti Herono Tarlac. Kuna nga rod ket adu ti pagyamanan tayo kini Apo tayo Jesucristo. Gamino awan suna ket awan ti kababailan tayo. Ket dayta nga rod ti ununay nga pagyamyamanan tayo. Ken ti panagtultuloy tayo ket ibigay ito tayo manan iti may kumpat nga pasat kini Brother Armando. Amen. Salamat kina po Diyos sa ito may kaupat nga pa sa iti programa. Salamat kong kuhanan. Kabsat, ay ito nga kabsat. Tultuloy nga agbibuya, kan nagiti kagayo, mga daan titi minat nga rabi. At agarot ka kabsat, kat mapadaran tayo na iti panagada, na iti panagdengag, iti napatag, nga sasao ni Apo, nga iso tayo taraon, iti kaluluwa tayo. Ito saran na ni Apo, nga mga waragawag iti Ebanghelyo at Tangarabi, kat ni kabsat tayo nga Boy at Miguel, manipod pa dito yung recuerdo. Amen. Amen. Nagyamanak Brother Armando kan Brother Bernard. Ti dayto nga bing tirabi, nagyamanak kinapo. Ti nendaklan nga gundaway nga impay naman ng kada tayo tapno iti dayto nga rabi ti Webes ti Ilocano nga programa ni Apo. Ket adtoy tayo man kakabsat nga agkikita iti dayto nga programa kan makadingeg tayo dagiti napateg nga sasaw ni Apo Dios. Ket tatabing tirabi ket kung kablawag dagiti amin nga kakabsat tinaduma-duma nga lugar. Tama ti kabay nga mga tao nga agbuy-buya ti daytoy nga programa ni Apo. Takaron grabe kabsat ket mapantayon ti panagadal ti napateg na sasaw ni Apo. Ket lukatan tayo ti Biblia tayo masarakan tayo ti Hebreo kasi ti kungkunana kapitulo 10 bersikulo 23. Kunati sarita nga Ilocano sa limot-matan tayo ako sensitive care iti panakipaduyak-yak iti inanama tayo tapno ti agusan na kapagtalkan dayjay nagkari. Kaya dumawat ti tulong kasi ni Apo, kararat tayo pa kapsat. Amami nga Diyos, kaman nakabalin ti amin, nagyamang kami kambing tirabi. Ti intid mo na Apo ang gundaway, tapno ti kastapo Diyos kaya iti nga rabi ama, kaya maangay Apo ti programa ti tangatang, ti Ilocano Apo, broadcast. Kararagbi kasi ka ti tumulong Apo, kastamot ti adipin nyo,
Saka po Diyos ti may pa iti niletang nga sirip tapno ti kasta ket mawata mi nga nanay ti pudno pagaytam. Stamat apo kararagmi dagiti dingdingeg lalo gayem pa na isalakan manipud di basol ket sapel ako mata makita tamo ti dalan nagturong kada kayo. So nga mata bing tirabi talek mi nga ti nga aramid mo tamo mi apo Diyos tawang kabalan mi no sang kangatungulo kada kami. Ket wato mi ti panarabay ti Espiritu Santo kabayatan apo ti daytoy nga programa. Tinagan na po ng Jesus iti dawat kang kararagmi. Amen. Iti paulo ti dayti pagadalan ti bing tirabi ket mapagtalkan akari ti Dios. Kunana salimut mutan tayo kuma asitive care. Iti panagi paduyakyak iti inanama tayo. Tama pagtalkan dayjay nagkari. Ket itang abiyang tirabi ket iti biag iti lubong ket kang ganat taylaan kakabsat. Dumteng ti panawon nga panawan tayo ti daytoy nga lubong. Ket ngem ti pinakaimportante masapul nga sakbay nga mapanawan ti daytoy nga lubong ket makita tayo ti kinapateg ti biag. Sakbay nga pumusay tayo ti daytoy nga lubong. Tangaming kakabsat iti Apo hana tayo nga pinarswa nga mapandijay panakadusa. Hana tayo nga pinarswa tapno agaramid lang nagbukod tayo nga aramidan. No gid ni Apo Dios ket nangted isuna iti pamuspusan tapno ti kasta iti tao ket makasurot kadagiti pagayatan na. So nga iti Biblia iti sasaw ni Apo dito tayo nga makita o may mutaktakan o maamuan aji pudno nga pagayatan ti Apo ti biag ti maysa nga tao. Takamin nagduma ket tamuda ti biag lang ti nga lubong mangan eskwela agasawa agbirok ti kwarta aji tamuda ngem kakabsat iti biag ti lubong ket napateg. Ti kainangasawa no napateg addan ti masapul nga aramidon tayo tapno ti kasta aji kinapateg ti biag ket maamuan tayo ti panagbiag tayo. Ket kuna ditoy iti kari ti Dios ket ipaay na kadagiti amin nga agbirbirok king kuana. Tako na tinasanto niya surat iti agbirbirok makasara. Iti agtok-tok-tok may lokatan ken iti dawaw-dawat may kan. Kay nangasawan kakabsat iti Dios ket adda ti masapul nga kondisyones nga aramidon iti tao. Sakbay nga magunudan na ajay kari ti Dios para kada tayo nga pinarswana. Ket tatabiyang tirabi ket iti muna nga tay makita ditoy nga tatabiyang tirabi ket iti kari ti Dios kadagiti managbasol. Kay nangasawan dagiti managbasol adda ti kari ni Apo kadakwada. Tapno ti kasta ket makita da wenno maamuan da ajay pudno nga panggep iti biag. Kuna nang tinasanto niya kasuratan ni Apo Dios ket agayayab kadagiti so amin nga tao. Kuna nang Matthew 11:28 umay kayo kanyak kuna na jay Matthew basahan ti kakabsat 11:28 ken 29 kasto iti kung kuna tinasantan nga kasuratan. Umay kayo kanyak ta kayo aming agrigrigat ken madagdagsanan tapig kinanaen kayto. Alaen nyo ti sangul ko kada kayo ket agsursuro kayo kanyak ta siyak na imaken napakumbabak ti panagpuspusok ket makasarak kayto ti inana may paay kadagiti kararwayo. So nga ni Apo dati karina kadagiti managbasol. Ni Apo Dios kuna naket agay-ayab. Yeah. Umay kayo kanyak, da kayo amin nga agrigrigat ken madagdagsanan. Amoy kabsat ti tao, agrigrigat ken madagdagsanan gapuda basol nga daking kuana. Ay basol nga agar-ari king kuana ket iti tao madagdagsanan gapuda nga basol. Ket ni Apo Dios ket agaya bisuna. So kuna nang umay kayo kanyak, da kayo nga agrigrigat ken madagdagsanan kuna ni Apo ta paginalang kayto.
Kaya nga sa ni Apo Diyos lang iti solusyon, isuna iti remedyo, tapno ti kasta, ay di kasapulan iti tao. Number one nga, yung painahan isalakan manipud basol, kat ni Apo Diyos ti makapuno, ni Apo Diyos ti makaitad. Kat kuna na to'y, alain nyo ti sangul ko, kat agsursuro kayo kanyak, tasyak na imak, kat napakumbabak, ti panagpuspusok, kat pakasarak kayo to, iti ina na may paay kadagiti kararwayo. So nga ni Apo Diyos, sunati ka, mangted iti ina na kadagiti kararwayo ti tao. Nga dadya ka sa ating managbasol. Ay iti mapagtalkan nga karit ni Diyos, kadagiti tao nga hampay nga nakaamuking kuana. Kat adun dagiti nakapadas kakabsat, adun dagiti mampampaneknek nga imawat kini Apo. Manipod iti nasurutan da, uno iti dalan nagturong ti pagaitan ni Apo, ket ti Dios inted na di kapnekan, aji birbirukon tayo iti puso tayo. Ngamin ti tao da birbirukon na eh. Ket dayta nga kapnekan kakabsat nga birbirukon iti tao, han nga masarakan ti deti nga lubong. Han nga masarakan ti kinado ti kwartam, han nga makasarakan ti kinabaknang, han nga masarakan dagiti napipintas nga badbado, napipintas nga gamgamit, han nga makasarakan dagiti kakabsat. At dalat ti kurang, ket iti makaipay o iti kakabsat awan sa bali ni Apo. Ni Apo lang ti makapnet. Dayta birbiro kun iti tao kakurangan, iti biag ti maysa nga tao. So nga dayto iti karin ni Apo Dios. So nga no ti maysa nga tao ket umasdeg king kuana, awatan na ni Apo kas personal nga manubot ti panagbiag na kunana diti 29, masarakan yun to. Iti ina na may paay kadagiti kararwayo. So kasalamat kini Apo Dios nga iti Dios ket nagimbag. Kunana pa ditoy, anya pa di karina. Kunana DJ 6:33 ti Matyo, kunana madlag 6:33 iti Matyo kunana ngem biro kunyo nga umuna iti pagarian ti Dios. Ken ti kinalinteg na ket isu amin dagitoy abambanag mainayon danto kada kayo. So nga dito ket may saka rin ni Apo. Ngano binurot tayo ni Apo Dios ti pagarian na ken ti kinalinteg na amin nga bambanag inayon nanto kada tayo. So nga nagsayat kakabsat, di ba kakabsat? Ken gagayem tatangabing tirabi. Nagsayat iti addakin ni Apo. Apay, ngamin pinaginananan daydi kararwam ket kunana pa ditoy isuna ti inunat iti biag tayo nga binirok isupay ti manginayon dagiti amin nga masapul tayo. Amin niya bambanag ni Apo Dios iti manginayon kada tayo. So nga agyaman ti Dios nga ti kinapudno na mayapan kadagiti sasauna ket pudno launay nga ating nga karina nga mapagtalkan ket magunudan to ti maysa nga tao nga umawat king kuana. Laglagi pun tay kakabsat iti panangawat kini Apo hantay nga sumrek iti maysa nga pamati. Tapno ti kasta ket aji kararwa tayo ket may salakan no gide ni Apo Dios ti akseptaran ti biag tayo kas personal nga manubot tayo. Tani Apo Dios ibaga na di umuna nga Juan 1:9 no ipudno tayo dagiti basbasol tayo kunana iso ket mapagtalkan ken dalinteg nga mamakawan kadagiti basbasol tayo ken ugasan na tayo ti amin nya kinahillo. Tanti kapsa dadi mapagtalkan akari ti Dios. Ngano ti maysa nga tao ket ipudno na lang adi basol na kin ni Apo ket mapagtalkan ti Dios. Nga linisen na ti maysa nga tao manipud iti kasad nga nagbasol ken ugasan na ikkaten na iti amin nya kinakillo iti panagbiag. Katagyaman ti kini Apo Dios ta adun dagiti nakapaneknek kakabsat iti dayta nga bambanag iti panagbiag. Hala nga siak ti mangpanpaneknek no iti dagiti isu amin nga imawat kini Apo. Ket dayta nga karin ni Apo nga ingkarina iti paset ti biag ti maysa nga umawat king kuana ket aramiden na. So kung makita ti kapsat dadi karin ni Apo di may 2 Corinto 5:17 kunana iti adda ken Kristo ison baro nga parswa. Adi daan na kinatao naglabas daan adtoy nagbalinda nga baro. Adi ti makita ti kapsat hantay nga mabaliwan ti akin roar. Han mabaliwan di rupa, han mabaliwan di yung
panlabas na kaanyuhan natin, yakin ro nga katatao tayo. Nukit iti babaliwan, dahil akin uneg, nga biyag. Aji dati nga nakillo, agbaling nga nalintag. Aji biyag nga narugit, agbaling nga nalinis. So nga agyaman tayo kini Apo Diyos nga dayta ti karin ni Apo, iti biyag ti may nga tao, nga umawat king kuana. Ket, kunana ni Apo Diyos ket, iti chapter 2, verse 11, iti Titus, at iti kunan tayo may sapay nga bersikulo, kunana, 2:11, aging gana 12, kunana. Ta nagparang ti parabor ti Dios amang yeg ti panakaisalakan kadagiti isu amin nga tattao. Nga isursuno tayo ngano pagtalawan tayo ti saan na kinasingpet ket dagiti tartarigagay a nailubungan agbiag tayo kuma nga si paparbeng ken sililinteg ken sisingpet ito'y lubong ngagdama. So makita kapsat nga ating nga parabor ni Apo Dios ket nagsayaat. Parabor iti panakaisalakan. Kadagiti isu amin nga tattao. Ni Apo Dios ket han nga mangidumduma. Kuna nang orje 2:11 ti Lucas ko. Ni Apo Dios ket han nga mangidumduma. Roma 2:11. Hanga may dumduma ni Apo, anyaman ti kasasad tayo kakabsat. Nabaknang ka man, marigrigat ka man, anyaman ti klase ti panagbiag tayo, ni Apo Diyos, dungdung muna tayo. Ay, ito na tayo. Kuna nang arudi John 3:16, takas talaunay, ti panagayat ti Diyos ti lubong, intid na ti anak nga bugbugtong, awan sa bali ni Apo Yesu Kristo, tapno ti sinuman, amamati kingkwana, ket haan nga mapukaw, nukid di madan isuna, iti biag nga agnanayon. Dahil takakabsat, iti kariti Apo, kapag talkan nga karina, nga masapol, nga awatin tayo ni Apo, tibiyag tayo, kas personal nga manubot tayo. Tanatay isuna, kapag tayo. Nagsakripisyo suna, di krus ti Kalbaryo. Intid na ti bagina. Takay tayo ni Apo Diyos nga maikat tayo di kasasaad nga managbasol. So nga, dayta ti karin ni Apo, kadagiti managbasol, ket masapol nga dayta ti agawaan tayo, partasan tayo, amuti kabsat ti biag iti lubong ket apagbitlaan. Antay mo ti biag. Awan ti makaammo no si biag tayo pa no bigat o sumarnungal daw. Ngem ti kaimportansyan ngano ni Apo Dios ti akseptar tayo ti biag tayo kas personal nga panagbiag tayo kabsat. Anyaman ti mapasamak ti aldaw ti bigat nakasigurado tayo tapay tani Apo Dios isu ti akseptar tayo ti panagbiag tayo. Anya pa ti makita tayo ti kabsat nga maaramid iti biag iti may nga tao nga umawat kini Apo. Ket makita tayo nga kunanan dijay addaanen isuna iti panakipagkaykay sa kini Apo. Dati kaapatay ni Apo, di ba kabsat? Kapuday di basol. Kapuday di basol nga pader ngem imawat ka kini Apon, buraken na di nga pader ket addan ti panagkaykay sa tayo kini Apo. Mawagan tayo nga may isang anak ti Diyos. Kung na Juan 1:12, pasaan ti kabsat, Juan 1:12 at iti kanan dito ngem kadagiti amin nga imawat kingkwana inikkanan idan ti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios kadagiti mamati tinagan na. Di kabsat adi ti mapagtalkan nga kanin ni Apo dagiti isu amin nga imawat kingkwana kunanan di ko inikkanan iti kalintigan nga agbalin nga anak ti Dios. Di kabsat dati anak tayo ti Diablo. Kaya tayo mangkansan, o garamit ti basol, awan tayo pekin ni Apo, anak tayo ti Diablo. Nasakit nga dinggan, di ba kabsat? Ori siya kiti, jaki payag gini nga nakak ti Diablo. Anak mo ti Diyos ko nakapay sa kailangan. Pero ti kinapudnugayam ti Biblia, no ti may nga tao, nga dadye kasasag, nga managbasol, na painawat ni Apo ti panagbiag na, iti Diablo, ti agmanmaniw ti biag na,
anak isuna ti Diablo. Di John 8:34 kung John 8:44 makita ti kabsat dahil nga bersikulo. May bagbagay ti na santuan nga surat basaan ti tatnan tayo kamali. Kunan di 8:34 iti Juan kunan ka Jesus sumbat kadakwada. Pudno-pudno kunak kada kayo nga amin nga agaramid ti basol tagabo iti basol. Kunan mo jay 44 kukuha na kayo ti Diablo nga amayo. Ket kayat yo nga ramidon dagiti kalikagom ni amayo. Iso makapapatay manipud iti damo. Ket saan nga nagtalinod ti pudno, tawan ti pudno king kuana. Nagsao ti ulbod sa una ti kabailan na. Metlaeng ta iso managulbod ket ama iti kinaulbod. So nga kapsat dayjay ti makita ti kapsat. Ha? Nga magyaman tayo kinapo Diyos nga gaputi kinaimbag na. Gaputi kinamagayat na. Kada tayo ket ni Apo Diyos inted na ti anak kakaiso ng anak na. Tapno ti kasta ket maiyakar tayo. Idi ka sasad nga nalintag diti lubong agdama. So ako na nga diti binati nga tikso tay nagbalintayon nga anak iti Apo. Adi ti maramid nga kari iti Apo kadagiti managbasol naklunon ti laeng ni Apo Dios ti panagbiag tayo. Iti karimot ti Dios kadagiti imawat king kuana. Ti kari ti Dios kadagiti imawat king kuana ket makita tayo kapsat nga ni Apo Dios ket ikan na tayo iti nasayat nga pannagna iti daytoy nga lubong ket ni Apo Dios isuna ket aywanan tayo. Aywanan na tayo nga kanayon. Ay sukuran ni David garo di awit chapter 23 kunana basahan ti kapsat di awit chapter 23 siti magbagay ti nasantuan nga surat 23 23 kunana to ni Jehova iso ti pastor ko awan to ti pagkurangak. Ipaydanak kadagiti nalasbang a pagaraban. Idalanak itisibay dagiti dandanom anatal na. Kabarun na to'y kararwak, iturongnak kadagiti dandana a kinalinteg gapu tinagan na. When uray magnak iti gingget tisipnget ni patay, jaktag buteng iti dakes ta sikukuyog ka kanyak. Iti baras mo ket sarukod mo mamakirid da kanya. Isaganaan nak ti panangan ti sangok ti imatang dagiti kabusor ko. Pinulutam ti ulok iti lana ti malukong ko agliplipyas. Kinagpaisunad kinaimbag ken kinamanagayat sumurot danto kanya dagup dagiti alaldaw ti panagbiag ken ti balay ni Jehova agtaengak to ngagnanayon. So makita ti kapsat daytoy ti kari ti Apo kadagiti imawat met king kuana. Kung nga rin David ket ni Apo ti kastor ko awan ti pagkuranga. Ni Apo Diyos ti mangalwad kada tayo. Ni Apo Diyos ti mangsarikad kada tayo. Ni Apo Diyos ti tumulong kada tayo. Nadaman dagiti dumteng nga panubok, sulisog ti biag ni Apo Diyos, karina kada tayo, tulungan na tayo. Takuna nga rin DJ Galatia chapter 2 verse 18. Ni Apo Diyos nagsagabamot iti sulisog. Titukso ti biag ngem isu namot ket makasakuro kadagiti masulsuliso kay nga sawon na Apo Dios adat tayo suna nga mga aywan adat tayo suna nga tumultulong adat tayo suna nga mga salsalaknib iti tumunggal may nga anak na amoy mamisan kaupsat iti tattaon mamisan ti lubong lalo dagiti naduma-duma nga daan iti kunada nga panakabalin iti biag no minsan iti bodyguard da tao ada armas da ngem dagiti Kristiyano iti guardia kanya tayo awan sa bali agiti anghel ni Apo
Isuna ti manggwargwardya kada tayo. Isuna ti mangilislis kanya tayo. Kadagiti amin niya piggad nga mapasamak iti biyag kideti nga lubong. Minsan dagiti na mga tao, dagiti nababaknang, dagiti adaan iti kwartana, adati personal bodyguard da. Adati personal nga naka lawlaw kada kwadat, magbalin nga safety suda. Pero dagiti anak ni Apo, kuna nga ni David, magnak man iti sipnget, kunan hanak ngagbuteng. Ti datos ta sikukuyog ka kanyak iti baras mo kun sarukod mo mamakir da kanyak. Dito ka sa dagiti karon ni Apo. Iti biag dagiti imawat kini Apo Dios. Anya pay kabsat ti makita tayo. Kadwa tayo pay ijay balay na akas kuna na ijay John chapter 14, di ba? Makadwa tayo to ni Apo ijay balay ng agnanayon. Kuna na ijay John chapter 14 ijay balay ni amak adu ti pagyanan. Pasan ti kapsa ijay chapter 14 ti 1 tatnon tayo nga kamali kuna na dijay. At iti karin ni Apo kapag talkan nga karin ni Apo kadagiti imawat kingkuana. Kuna na ijay 14:1 iti 1 San kumanga pulkok iti puso yo. Mamati kayo ti Diyos, mamati kayo mat kanya. Ijibalay ni amak adda-ado apagyanan. No kumano saan kasta ti kunanak kumakada kayo, ta inak isaganaan kayo ti pagyanan. Ket no inak kumaket may isaganaan kayo ti pagyanan, umayak to manen, ket ikuyog kayo, kanyak metlaen. Tapno adinno tiyang ko, adjay met adda kay met kuma. Di ba kapsa tayo ti karin ni Apo? Kadagiti mawat kingkuana. Adda ti pagtangan tayo nga mansion. Igi bayar nga biag. Noon pa iti biag iti balay ti rabaw ti daga ket hanga kuna daga bahay kubo kuna nang orje kansyon nga kahit na kubo ang aming tahanan, di ba? Pero may kasiyahan. Noon pa iti balay ti han mga mansion, han nga isu ti kapintasan, ngem ajay balay ngayon sagana ni Apo. Kadagiti imawat kingkuana ket agnanayon nga ragsak ken kapintasan nga balay ijay bayar nga biag. So nga agyaman ti kinapo Dios nga dayta ti makita tayo nga mapagtalkan nga karin ni Apo. No minsan iti tao ti lubong iti namnam kahit tinasamtan niya kasuratan nga iti Apo adda ti karina nga biag nga agnanayon. Adda ti karina nga pagtungpalan nga pagyanan dagiti isu amin nga imawat kingkuana. Dagiti isu amin nga agsirsirbi kingkuana. Kaya di ba kapsat nagsaya tayo nga lugar? Awan to giant ti kunana ti Biblia, awan to giant ti rigrigat, awan to giant ti ladingit, awan to giant ti sasaybek, awan to giant ti sakit. Ket agnanayon ton nga rag-o nga agnanayon. Liw-liwaon na tayo ton kang kantanan ti sudagay anghel na DJ bayar nga biag. Aji ti karin ni Apo mapagtalkan nga karina laket no daytoy kakabsat nga biag tayo nga panangawat tayo kini Apo ket mapagtalinad tayo aging gana iti panungpalan. So nga agyaman ti kini Apo Dios nga kuna nga Revelation chapter 2 verse 10. Dito bersikulo nga kuna nito dos gisti Apokalipsis kuna na di ka kabuteng dagiti bambanag nga ingkalak amen. At ti diablo mapanda ipisok iti pagbaludan dagiti daduma kada kayo tapno masuot kay ti addanto nga ta bayat asa nga pulo nga tawen ngaldaw agtalin na idka agingga ken patay ket itid kuking ka iti balangat iti biag. So kapsat masapul tayo ti agtalin na aging ganat tungpal. Tani Apo Dios is inkarina nga ikkan na tayo iti balangat iti biag. So salamat kini Apo Dios nga dagiti punong imawat kini Apo agtultuloy tayo agserbi kini Apo.
iti biag iti rubong narigat. Ado nga klas na dumaduma ti klase nga sumangsangbay nga pannubo. Na dumaduma nga klase nga sulisog ti panagbiag. Ngem laglag ipon ti kakabsat kuna ni Apo iti agtalino daging nga ng panungpalan isulaeng iti may salakan. Kaya nakasawon ay aging gana maturpos tayo nga kaskuna ni Pablo. Nga ni Pablo ko tinurpos na ti taray na. Ba? Tinurpos na ti taray na. Kat kunana tatta nagurure kanya kiti balangat ti biag. Iyeng kari ni Apo. Kadagiti amin nga agayat kingkuana. So nga agyaman di kini Apo Dios nga adat dagiti sasaw ni Apo nga mangmangted kanya tayo iti karit, mangmangted kanya tayo iti encouragement, ti kasta ket makapagtultuloy tayo nga agserbi kingkuana. Asidigen kakabsat nga umay ni Apon. Mabilbilangan ti nagpartak ti tawon, mabilbilang iti tawonan. Yeah. Asidigen, adu dagiti sinyalisan, adu dagiti pagilasinan nga mapaspasamak iti rabaw iti daga. Ket ka dayta nga makikita tayo nga sinyalis, ket daytan ti makita tayo nga asidigen iti iyay ni Apo. Ket anarot ti masapul nga rami din tayo. Dagiti ampay nga mawat kin ni Apo, awaten tayo ni Apo kakabsat. Tatno dati kasiguradon tayo. Ket datayo met nga mawat kin ni Apo Dios, agtultuloy tayo. Agtultuloy tayo aging gana tungpal biag. Salimutmutan tayo hangkanayon dagiti karina, dagiti bilin na. Tapno ti kasta ket makapagtelenad tayo aging gana tungpal biag. So nga salamat kin ni Apo Dios nga ni Apo ket nagimbag iti tumunggal may sa kanya tayo. Nagsayaat hantayo nga nakita nga ni Apo ket nagkurang. Ba? Itinaldaw nga panagbiag tayo, isu na ti tumultulong kada tayo. Isu na ti mangipapay dagiti amin kasapulan tayo. Kabsat. Hantay ko nakita ni Apo Diyos ket nagkurang. Napanagnakan kadagiti isu amin nga adu nga imawat kin ni Apo. Napanagnakan kabsat. So nga karkaritek dagiti ampay nga imawat kin ni Apo, damang bilang agdingding ket tangabing tirabi ket sapay la kumaket partasan tayo nga awaten ni Apo ti panagbiag tayo. Ket salamat kin ni Apo Dios iti nga sasauna iti mapagtalkan akari ni Apo. Iti Apo ket nagimbag ti tunggal may sa kanya tayo. Amo tayo nga ti Dios ket tulungan na tayo. Kabayatan ti panagbalbalya sa tayo iti rabaw ti daga. So nga kapsat iti lang ti nakadalit ng ibang tirabi iti mapagtalkan nga kari ni Apo. Kari na kadagiti managbasol ni Apo Dios ay aban na tayo. Tapno ti kasta ket awaten tayo suna. Ket ti kari namat kadagiti imawat kingkuanan ket agtultuloy tayo. Tani Apo Dios adu dagiti karina nga pagtungpalan ijay biag nga agnalayo. So salamat kin Apo tayo ibang tirabi. Ket ititen ti angko kadagiti angkor tayo ti nga programa. Iyawat ko ti angkor tayo. Amen. Nagyaman tayo dayta nga nangag tayo nga sasaw ni Apo nga impay katatayo ni Brother Boyet Miguel manipod pa jay recuerdo Nueva Ecija. Ket pudno launay nga iti kariti Dios ka mapagtalkan. No di tao ket agkari gaming ket no ka di da matungpal dagiti karkarida. Ngem ini Apo tayo Kristo amin nga inkarina ket tungtungpalan na. Agyaman tayo dayta nga nangagantay nga sasaw ket sakbay nga aglipas tayo ket baka dapay ti maibagan Brother Armando. Amen. Salamat kakabsat at tangarabi. Bernard, Boyet, salamat tayo dagiti nagdengeg ken nagtultuloy nga kumadwa ka kada kami at tangarabi. Salamat kina Apo. Pintas unay nga sasauna iti apa nagbalay gina ti biag iti mesa kan mesa tangarabi kan dagiti operator tayo ni kabsat tayo Stephen kan ni Sir Joy. Kaya salamat magkakabsat. Kararag tayo gurutan Manong Bernard. Di pa naglipas ti programa tayo. Siya kita yung mga idang ti pa nagkararagan na Apo mi nga manakabali namin Apo. Salamat o Diyos at tangarabi. Kada ito yung unay nga nagpintas nga nagsamit nga
panagkikadwa ti Espiritu Santo at ang Arabi. Salamat nga pudno nga si kati Diyos nga nangikari iti amin at tao gapu iti Ebanghelyo, gapu iti panakaisalakan. So ti yarig mo, iso ti ikayat mo apo nga amin kat may salakan ngam adati panagpili ti tao, awatan na ka iti panagbiag mi. Hindi kita tao mo at nga daan pa iti biyag na mas basol kung masapol nga babawi. Ibasol tapno maawat na ka iti panagbiag mi. Panagbiag na. So nga ang Arabi ikot mas pasalamatan mi unay da iti nga banag nga iti panang ipaduyak-yak iti sasaon iti panagsasaon nga Ilocano. So nga iti nga Arabi ikot dawatan mi nga tulungan na kami iti panaginana. Hindi kita kakapasat, hindi kita nagtutut ng Arabi, hindi tunggal maysa, hindi agiti sumarasarunong pa nga programa maapo dito nga. Aming nga bambanag na kita, dinawat mi, kan karkararag mi, tinapatugunay anagan, ni Jesus nga ako mi. Amen. Amen. Good night mga kapatid. Stephen, Brother Bernard, Brother Armando. Good evening po. Salamat po sa lahat. Amen. Sister Russell Joy. Wala na siyang picture.